Демографи лару-тӑрӑвӗ шӑмӑршӑсене кулянтаракан чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Пӗлтӗр унта вилекенсен йышӗ ҫуралакансенчен ытларах пулнӑ. Пӗр пулӑм ҫеҫ савӑнтарать. Ҫуралнӑ пепкесемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пурте чӗрӗ-сывӑ. Диспансеризацие халӑх хастар хутшӑнни те витӗм кӳнӗ ахӑр. Районти тӗп больницӑна модернизаци программипе тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Паянхи пурнӑҫ ыйтнине тивӗҫтерекен ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Хыснаран пӗтӗмпе ҫакӑн валли 15 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сиплев учрежденинче пулнӑ май унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Халӗ тата районта пурӑнакансем тухтӑр патне интернет урлӑ электронлӑ майпа ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Шӑмӑршӑ больницине Чӑваш Енри чи пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан сиплев учрежденийӗ тесе йышӑннӑ. Кунта 44 ҫын талӑкӗпех 43 ҫын кӑнтӑрлахи стационарта сипленме пултарӗ. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн район больницине тӑватӑ ҫамрӑк специалист килнӗ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Руслан Багманов акӑ кунсерен Шӑмӑрша ӗҫе ҫӳрет. Ялти пурнӑҫ ытларах килӗшет мана, хулара юлас килмерӗ тет вӑл. Больницӑри лару-тӑрупа паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ вӑхӑтлӑх пурӑнмалли социаллӑ центр ҫуртне хӑпартнӑ ҫӗрте пулса курчӗ. Кунта ватӑсемпе сусӑр ҫынсем хӑйсем валли хӳтлӗх тупӗҫ. Пӗрремӗш хутра столовӑй, кунта вӑй хуракан персонал, икшер ҫын пурӑнмалли уйрӑм пӳлӗмсем вырнаҫӗҫ. Иккӗмӗш хутра пурӑнмалли пӳлӗмсемсӗр пуҫне кӗпе ҫумалли кӗтес, специалистсен кабинечӗсем вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмпе ҫурт 1380 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Центра хӑпартма 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ Шӑмӑршӑ районӗнче 4222 ватӑпа сусӑр пурӑнать. Паянхи куна вӑхӑтлӑх пурӑнмалли центр районта пӗрре ҫеҫ. Ку вара, ӑнланатӑр пуль, ҫителӗксӗр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.